Bonjour à tous, espérons que vous êtes en bonne santé. On vous propose un exercice corrigé sur l'étude de fonctions logarithmes, destiné pour les élèves de classe terminale, section mathématiques, sciences expérimentales, techniques, informatiques et économiques. L'énoncé de l'exercice, soit la fonction f définie sur 0 plus infini par f de x égale x moins log de 1 plus x au carré. On note par C sa courbe représentative dans un repère orthonormé OIJ. Premièrement, petit a, montrer que pour tout réel x de l'intervalle 0 plus infini, f' de x égale x moins 1 au carré sur 1 plus x au carré. Petit b, montrer que pour tout x de l'intervalle 0 ouvert plus infini, f d'x égale x moins 2 log de x moins log de 1 plus 1 sur x au carré. Petit c, calculer alors les limites. La limite lorsque x tend vers plus infini de f de x, la limite en plus infini de f de x sur x et la limite en plus infini de f de x moins x. Puis, interpréter graphiquement ces résultats. Deuxièmement, dresser le tableau de variation de la fonction f. Troisièmement, petit a, montrer que le point I de coordonnées 1, 1 moins log de 2 est un point d'inflexion de la courbe C de f. Petit b, donner une équation de la demi-tangente T à la courbe C au point O00. Petit c, étudier la position de la courbe C à la demi-tangente T. Petit d, construire T, la demi-tangente T et la courbe C. Cinquièmement, soit G, la fonction définie sur 0 plus infini, par g de x égale f de tangente x ou grand F, la fonction définie sur 0 plus infini, par grand F de x égale l'intégrale de 0 à x dt sur 1 plus t au carré. Petit a, montrer que g est dérivable sur l'intervalle 0 pi sur 2 ouvert et calculer g' de x. Petit b, en déduire que pour tout x de l'intervalle 0 pi sur 2, g de x égale à x, puis calculer l'intégrale de 0 à 1 de dt sur 1 plus t au carré. Sixièmement, on désigne par A l'aire en unité d'aire de la partie du plan limitée par la courbe C, la demi-tangente T et les droites d'équation respectives x égale à 1 et x égale à 0. Petit a, à l'aide d'une intégration par partie, montrer que l'intégrale 0,1 de log de 1 plus t au carré dt est égal à log de 2 moins 2 plus 2 fois l'intégrale 0,1 de t sur 1 plus t carré. Petit b, déduire la valeur de a. Ça, c'est l'énoncé de l'exercice. Alors maintenant, on va passer à la correction. Premièrement, on va montrer que f' de x égale x moins 1 au carré sur 1 plus x carré. Alors pour cela, on va justifier que la fonction f est dérivable et qu'on va calculer sa dérivée. On a la fonction x aussi x est dérivable sur toute aire comme fonction linéaire. En particulier, donc, elle est dérivable sur l'intervalle 0 plus infini. La fonction que x aussi 1 plus x carré est dérivable est strictement positive sur 0 plus infini. Alors la fonction x aussi log de 1 plus x au carré est dérivable sur 0 plus infini. Donc elle est bien de la forme log de u de x. Si u est dérivable est strictement positif sur l'intervalle i, alors la fonction log de u de x, elle est dérivable sur i. Et sa dérivée c'est u' de x sur u de x. Donc f est dérivable sur l'intervalle 0 plus infini et sa dérivée, la dérivée de x c'est 1.
La dérivée de log de 1 plus x carré, on a dit, elle est de la forme log du dx et prime sur i, c'est-à-dire 1 plus x au carré prime sur 1 plus x carré. La dérivée de 1 c'est 0, la dérivée de x carré c'est 2x. On aura f' de x égale 1 moins 2x sur 1 plus x carré. En réduisant au même dénominateur, on obtient que f' de x égale 1 plus x carré moins 2x sur 1 plus x carré, qui est égal à x moins 1 le tout au carré sur 1 plus x au carré. D'où ce qu'on cherche. Petit b, pour tout réel strictement positif, f de x, on peut l'écrire x moins log de x carré, facteur de 1 sur x au carré plus 1, c'est-à-dire on met x carré en facteur à l'intérieur de la fonction logarithme. Donc, on aura log de a fois b, avec a strictement positif, b strictement positif. Log de a fois b est égal à log de a plus log de b. Donc, est égal à x moins log de x au carré moins log de 1 sur x au carré plus 1, qui est égal à x moins 2 log de x carré est égal à 2 log de x, moins log de 1 plus x au carré plus 1. Petit c, alors on va calculer la limite en plus infini de f de x. Alors est égal à la limite en plus infini de x moins log de 1 plus x carré nous donne une forme indéterminée. Alors pour cela, on va utiliser la deuxième forme qu'on a établie en petit b. Donc la limite en plus infini de f de x égale à la limite en plus infini de x moins 2 log de x moins log de 1 plus x carré plus 1. Ça c'est plus infini. Celle-ci aussi c'est plus infini. Celle-ci c'est 0. Donc plus infini moins plus infini c'est une forme indéterminée. On sait que la fonction x domine la fonction logarithme. Pour cela, on va mettre x en facteur. Donc on aura la limite en plus infini de x facteur de 1 moins 2 log de x sur x moins 1 sur x fois log de 1 plus x carré plus 1. On a dit ceci c'est 0. Log de x sur x, ça on a un théorème, donc ça c'est 0. On aura donc plus infini fois 1 nous donne plus infini. On va passer à calculer la limite de f de x sur x. Donc il s'agit de simplifier par x. On aura la limite en plus infini de 1 moins 2 log de x sur x moins 1 sur x fois log de 1 sur x carré plus 1. Celle-ci nous donne 0. Celle-ci c'est 0, théorème de cours. Donc on aura un réel non nul. Donc on va passer à calculer la limite de f de x moins ax. F de x moins x. Donc si on simplifie par x, on obtient la limite en plus infini moins 2 log de x moins log de 1 plus 1 sur x carré plus 1. Celle-ci c'est 0 et celle-ci c'est moins infini, donc le résultat moins infini. Alors, la courbe C admet une branche parabolique de direction, celle de la droite y égale à x au voisinage de plus infini. Maintenant, le tableau de variation. On a f' de x est égal à x moins 1 au carré sur 1 plus x carré. Dire que f' de x égale à 0 équivaut à dire que x moins 1 est égal à 0, donc x égale à 1. Mais la dérivée il est positive, s'annule en 1, mais toujours positif, ne change pas de signe. Donc elle est strictement croissante. La limite en plus infini, c'est déjà établi, c'est plus infini. Le limite de 0, c'est 0. Troisièmement, donc petit a, il s'agit de montrer que le point i de coordonnée 1 moins log de 2 est un point d'inflexion. Alors vous remarquez que la dérivée f' s'annule en 1, mais il ne change pas de signe. Donc puisque f' s'annule en 1 et ne change pas de signe, alors le point i de coordonnée 1, f de 1, c'est-à-dire 1 moins log de 2 est un point d'inflexion de la courbe c de f. Donc, pour montrer qu'un point est un point d'inflexion, si vous remarquez que la dérivée première s'annule et ne change pas de signe, alors celle-ci c'est un point d'inflexion. Ou encore, si la dérivée seconde s'annule en a et change de signe, alors ce point aussi un point d'inflexion. Ou bien, troisième méthode, il suffit d'étudier la position de la courbe par rapport à sa tangente en i. Si la courbe traverse la tangente, alors ce point aussi c'est un point d'inflexion. Ça c'est la définition. Petit b,
Une équation de la demi-tangente à la courbe C au point O0, 0, y égale f' de droite en 0, facteur de x moins 0 plus f de 0, avec x supérieur égal à 0. On a f' de 0 est égal moins 1 au carré sur 1, c'est 1. F de 0, c'est 0. On aura la tangente, la demi-tangente y égale à x avec x supérieur égal à 0. Pour étudier la position de la courbe par rapport à sa demi-tangente, il suffit de calculer f de x moins y, c'est-à-dire f de x moins x, qui est égal à x moins log de 1 plus x carré moins x. On simplifie par x. On obtient moins log de 1 plus x carré qui est inférieur ou égal à 0. Ça annule en 0, mais toujours négatif, puisque 1 plus x carré c'est supérieur ou égal à 1. Donc log de 1 plus x carré positif avec un signe moins, donc la différence est négative. Cela prouve que la courbe C est située au-dessous de sa tangente, sa demi-tangente. La courbe de f, donc c'est une courbe simple. Ça c'est la demi-tangente T. Ça c'est le point I. La dérivée s'annule, c'est un point d'inflexion. La courbe va traverser sa tangente. Voilà, remarquez que la courbe traverse et il admet une branche parabolique de direction y égale à x. C'est une courbe simple, pas de problème. On a une demi-tangente au point O et une tangente horizontale au point I de coordonnées 1 homologue de 2. Cinquièmement, maintenant on va passer à la composée, fonction définie par intégrale avec une fonction composée. On a la fonction u x associée tangente x, elle est dérivable sur l'intervalle 0 pi sur 2 et limite de l'intervalle 0 plus 2 c'est 0 plus infini. On a la fonction t associée 1 sur 1 plus t carré et continue sur 0 plus infini et 0 est un élément de l'intervalle 0 plus infini. Donc la fonction f c'est l'intégrale de 0 à x de 1 sur 1 plus t carré, fonction définie par intégrale. Alors si petit f est continu sur i à élément de i, alors la fonction f de x, l'intégrale de a à x de f de t dt est dérivable sur i et sa dérivée c'est petit f. Alors grand f est dérivable sur 0 plus infini et par suite g est dérivable sur 0 plus sur 2 comme la composée de deux fonctions dérivables. Et pour calculer sa dérivée, on a g' de x égale u' de x fois f' de u de x. Qui est la dérivée de la tangente, c'est 1 plus tangente carré, fois 1 sur 1 plus tangente carré nous donne 1. Petit b, on a g' de x égale à 1, g majuscule. Donc par passage aux primitives, g de x sera x plus c, de plus g de 0 est égal grand f de tangente de 0. On sait que tangente 0 c'est 0, donc grand f de 0. Et grand f de 0 c'est l'intégrale de 0 à 0 de 1 sur 1 plus t carré de t égale 0. Donc g de 0 est égal à 0. Et par suite c égale 0. On obtient que g de x égale à x. Maintenant pour calculer i, alors i c'est l'intégrale 0 1 plus t carré dt. On peut remarquer est égal f de tangente pi sur 4, qui est égal g de pi sur 4 est égal à pi sur 4. Donc, l'intégrale de 0,1 de dt sur 1 plus t carré égale à pi sur 4. Sixièmement, soit j égale l'intégrale de 0 de log de 1 plus t carré dt. Alors, on va calculer cette intégrale à l'aide d'une intégration par partie. Pour cela, on pose u de t log de 1 plus t carré. On va calculer sa dérivée, log de u de x est prime sur u, donc est égal la dérivée de 1 plus t carré, c'est 2t sur 1 plus t carré. Primitive de 1, donc on peut écrire l'intégrale 1 fois log de 1 plus t carré. Donc, si vous avez un intégral de la forme x à la puissance n fois log de x ou bien log à la puissance n ou bien log de x sur x à la puissance n supérieur à 2, on intègre par partie. Donc,
Primitive de 1 c'est t. On aura j égale i fois v, les deux produits des deux fonctions primitives entre crochets, pris entre 0 et 1, moins l'intégrale de i' fois v de deux nouvelles fonctions. Était moins l'intégrale 0,1, t fois 2t nous donne 2t au carré sur 1 plus t carré dt. En remplaçant par 1, on aura log de 2. 1 fois log de 2, c'est log de 2. En remplaçant par 0, c'est 0, moins l'intégrale 0,1 de 2t carré sur 1 plus t carré. Alors pour cela, on va retrancher et on va ajouter. On va retrancher 2 et on ajoute. On peut l'écrire l'intégrale 0,1 de 2t au carré moins 2 plus 2 moins 2 sur 1 plus t carré. Donc le plus et le moins, on est plus. On va permettre le 2 et le moins 2 pour avoir 2t carré plus 2 sur 1 plus t carré nous donne 2. Le moins avec le moins nous donne plus 2, 1 plus t carré. Primitive de 2 c'est 2t, pris entre 0 et 1 nous donne 2, plus l'intégrale, 2 fois on peut sortir l'intégrale 0,1 de 1 sur 1 plus t carré dt. Maintenant, on va calculer l'aire de la partie limitée par la courbe C, la demi-tangente T et les droites d'équation respectives x égale à 1 et y égale à 1. Pour cela, vous remarquez que la courbe C est au-dessous de la demi-tangente. Donc A égale l'intégrale 0,1 de y moins f de x. C'est-à-dire, c'est l'intégrale 0,1 x moins x plus log de 1 plus x carré. X moins x s'en va, le reste, log de 1 plus x carré. Donc, on aura A égale l'intégrale 0,1 de y moins f de x dx, unité d'air, est égal à l'intégrale 0,1 de log de 1 plus x carré dx. C'est-à-dire, ça c'est j. Et on prend, en remplaçant j par sa valeur, on aura log de 2 moins 2 plus 2 fois l'intégrale 0,1 sur 1 plus t carré dt. Vous remarquez que l'intégrale 0,1 de 1 sur 1 plus t carré dt, c'est i. La valeur de i, c'est pi sur 4. Donc, on aura log de 2 moins 2 fois pi sur 4. Donc, nous donne que a égale log de 2 moins 2 plus pi sur 2 unité d'air. Merci pour votre attention et au revoir.